Mga panginot na barata. Tricycle driver gadan kan mabadil nin sumpak serusin Sorsogon. Duang classroom sa sarong pampublikong eskwelahan sa Veracatan, Duanes na sulo. Duang persona arestado sa pagpapalakop ng droga sa Masbate. 8 katao herido sa karambolan ng 5 behikulo sa Legazpi City. Asin, 17 pares benepisyaryo kan kasalang bayan kan ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Lunes, Disyembre 16 taong 2024 sa Detalies. Tricycle driver gadan kan mabadil nin sumpak sa Irusin, Sorsogon. Sospek, voluntaryo man na nagsuko sa otoridad. Si Arielo Bea sa bilog na detalye. Gadanan sarong tricycle driver kan aksidenteng mabadilin sumpakan sa iyang kainuman sa Barangay San Pedro Erosen, Sorsogon alas 4:40 nin hapon kan nakaaging Sabado, Disyembre 14. Pigbistuan biktima na si Ryan Esguerra Guban, 43 anyos kan Barangay San Agustin, Erosen, Sorsogon. Pigbistuman ang suspect na si Joseph Lau Balaguer, 39 anyos laborer asin aksidente sa lugar kan insidente. Basado sa investigasyon, mantang nakikipag-inuman ang biktima sa harong kan suspect, nahiling kainian pagsadiring sumpak kan suspect. Sa takot kan suspect na mapasalaan kaput kan biktima, inagaw kaini sa biktima ang sumpak hasta sa puminutok ini sa tikab kan biktima na tulos kaining ikinagadan. Investigasyon po namin, hindi naman nasabing komosyon. Ayon din sa sinabi nung suspect kasi nagiinuman din sila, magkaibigan sila. Kinuha nung sumpak na pagmamayari niya yung sinuko niya. Tapos inano nga niya baka kasi pumutok na para nag-agawan sila. Allegedly nag-agawan, hindi man nag-agawan, parang kinukuha niya para hindi nga pumutok kasi di ba pag baril kailangan mag-iingat tayo dyan. Tapos nung kinukuha na niya, yun na accidentally na pumutok na yung sumpak, tumama mismo sa dibdib ng biktima. Makalihis ang insidente, tulos man na pinaaram kan sospek ang nangyari sa Hepatura kan Erosin ang PS asin suminuko sa otoridad. Sumuko yung yung may-ari ng sumpak doon sa pumunta siya ng station, tapos may kasama siyang kakilala, tapos sinuko din niya sinurrender din niya yung sumpak na sinabi niya na nabaril niya yung kainuman niya. Bali, kaibigan din niya yung barkada. Sa ngunya nakapatintinan bangkay kan biktima sa saindang residensya. Naatubang man ang suspect sa kasong murder asin pagbalgar sa kasong illegal possession of firearms. Para sa mga baratang tatak Bicol, Arielo Bea. Duang classroom sa sarong pampublikong eskwelahan sa Veracatan, Duanes na tumtum nin kalayo. Otoridad blanco pa sa kung ano ang kausa kan insidente. Si Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Natumtum nin kalayo ang duwang classroom sa Kalatagan Elementary School sa Barangay Kalatagan, Veracatan, Duanes, alas 10:35 nin aga kan nakaaging Sabado, Disyembre 14. Sa investigasyon, alas 11:06 nin aga kan ideklarar ining fire out na. Uminabot naman sa 877,718 pesos ang pigkakarkulong winalat na danyos kan insidente. Nung Sabado po, bandang 10:35 ng umaga, may tumawag po sa amin. Si Ma'am Rowena Cabrera, 44 years old, na taga Barangay Kalatagan, na may nasusunog daw po na paaralan doon sa Kalatagan Elementary School. So, dali-dali po nag-respond ang ating mga kasamaan dito sa station at nakarating po doon at around 10:41. Then pagdating po doon ay sila agad ng firefighting operation. Dayman kinaereko na nakulugan sa insidente. Saro sa mga pigsisilip na kausa kan BFP ang pagkakaiguanin aberya sa electrical wiring kan saro sa mga classroom. Under investigation pa po siya. So isa sa mga tinitingnan natin is yung wirings at kung may naiwan bang
appliances na nakasaksak. Sa ngunyan, padagos pang pigaron kang BFP ang pigikanan kang kalayo para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena. On-call driver asin sarupang individual arestado sa pagpapalakop nin illegal na droga sa Masbate. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Arestado ang sarong lalaki, makalihis na makuwaanin pigtutubudan na Shabu sa ikinasang operasyon sa Purok 1, Barangay Haboyoan, Aroroy, Masbate, alas 5:15 din maagahon kaining Disyembre 12. Binisto ang sospek na si alias Makmak, 32 anyos, on-call driver, asin residente kan naon ng bita na lugar. Nakumpiskar sa posisyon kaini ang tulong plastic sachet nin pigtutubudan na Shabu na may gabat na 5 gramo na nagkakantidad 33,340 pesos. Naaresto ang sospek kan pinagsararong puwersa kan Aroroy Municipal Police Station asin iba pang unit kan kapulisan kaiba ang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol sa kusog kan mandamiento de requisa na pigpaluwas ni Honorable Jose Ronald Bersales, ang Executive Judge kan RTC 5th Judicial Region kan Disyembre 3. The search warrant was issued December 3, 2024, but nai-implement lang nila noong December 12, 2024 kasi nga minonitor nila yung subject. Nung minonitor nila yung subject, matagal na wala sa kanyang sa kanyang residence. So, nagkataon nung December 12, nung pag-monitor nila na nandun, yun, inimplement agad nila yung search warrant at yun nga, nagbunga nung pagkakakumpiska ng mga illegal contrabands. Sa parehong aldaw, naaresto man ang sarupang drug suspect na pigbistong si alias ay 45 anyos, mayong trabaho asin residente kan Barangay Kapakulan, Milagros, Masbate, alas 9:02 nin Banggi. Nakumpiskar sa posisyon kan suspect ang nasa 8 gramo nin pigtutubudan na Shabu na may market value na 5,000 pesos. Sigun sa Masbate PPO, naaresto ang suspect sa iya mismong residensya kan Milagros Municipal Police Station asin iba pang unit kan kapulisan sa pakikipagtabangan man kan PIDEA Bicol. According po sa Intel operatives po ng Milagros MPS, ito pong arestadong drug personality as is listed po sa street level individual. Nasa kustudiya na kan otoridad ang duwang sospek na nahampangunyan sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Bagong napatapos na scholars kanako Bicol Party List sa duwang kurso sa TESDA, natauwanin toolkits kan nakaaging simana. Si Arielo Bea sa bilog na detalye. Saro sa 88 bagong napatapos na scholars kan ako Bicol Party List ang 18 anyos na si Francia kan Kabangan, Tabaco City. Huli tatapos na sa pagklase sa Electronic Product Assembly and Servicing NC2 kan Technological Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol. Siyempre igwaman siyang toolkit na naresebe halis sa partido. Kan nakaaging Biyernes, Disyembre 13 kan gibuan ang distribusyon sa covered court kan Barangay Fatima, Tabaco City. Sigun kay Francia, gagamiton niya ang toolkit nga ni mas mataisan sa iyang naukudan sa pagklase sa nasambit na kurso. Sa ako Bicol po, thank you so much sa opportunity na binibigay niyo sa mga students and sa mga di na nakapag-aral para mas lalong mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng trabaho sa mga susunod pag natapos nila ang mga assessment. Apisar sa mga bagong graduate sa kursong Electronic Product Assembly and Servicing NC2, natauan man in toolkits ang mga bagong graduate sa kursong Shielded Metal Arc Welding NC1. Presente man sa distribusyon si ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon na nagtao man in pagirumdum sa mga scholar. Unang-una, kino-congratulate ko lahat ng mga trainees nito pong TESDA courses, no, na kung saan patapos sila. At ngayon ay makakatanggap sila ng toolkits, clamper, tsaka portable welding machine. So with that, sa pamamagitan nitong programang ito, pwede natin sila matulungan na makapagsimula na sila ng kanilang hanap buhay. And at the same time, kung may mga plano pa sila na mag-apply ng trabaho, at least with these toolkits, makakatulong ito upang mas lalong mainsayo at maging expert sila sa mga trabaho na kanilang papasukan.
Mientras tanto, apwera sa toolkits distribution, pigpasairaro man sa orientasyon ng 300 na mga bagong scholars kan partido na nagkaklase sa Carolina Institute of Technology Incorporated sa manlain-lain na kurso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Ubeya. Piling pamilya asin kaakian sa probinsya nin Albay natawan man nin amay na regalo kan Sunwest Care Foundation kan nakaagi man na simana. Si Mabel Etchigoyen sa bilog na detalye. Sa mga ngirit kan mga kaakian na ini sa Daraga Albay, masasabing nagtrayumpo ang obheto kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI na makapaugmangon niya nakapaskuhan. Para kay Nanay Nina daing katumbas ang kaugmahan na sa iyang namatean kan mahiling na maugmang nakikawat asin nagpartisiparaan sa iyang aki sa piglatag na sorpresa kan SCFI. Istorya niya, daing na siyang katuwang sa buhay makalihis na mamaaram sa kinaabanaan sa iyang esposo. Kaya sa paglalabadan niya na sa napigbubuhay ang sa iyang duwang aki. Gusto niya mandaang itao sa mga ini ang mga bagay na nakakapaugma sa mga aki, siring kan mga kawatan, alagad na mumugtaksa na sa indang pagkakanaan sa iyang nadalihensya sa paglalabada. Salamat, tanapili po sa aki ko, ngunyan na aldaw na ini. Kaya lubos pa akong nagpasalamat sa Sunwest. Apisar sa mga pakawat asin food feeding activities sa mga kaakian na nauman ang SCFI nin food pack sa piling pamilya digdi. Siring sa Daraga, ginibo man ang parehong aktibidad sa syudad ng Legazpi, sa Banwaan ng Tiwi, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, asin Ginobatan. Dakulaon pong salamat po para sa muya kasi po kami po sa pobrima na indigenous people po baga. Araw po kami po ang arong po ngunyan sa kunyan po. Di pa po naayos kang Bagyong Christine. Nakulaan na pasalamat po. Natawan ako kaya hindi mo napili man ako dito sa Sunwest. Kasi kaluya-luya. Kaguyan sa ako nakakuha kayo na yun. Para kay punong barangay Ernesto Cuya kan barangay Bernardo Tiwi Albay, asin punong barangay Pablo Solano kan barangay Tumpa Kamalig Albay, dakulaon na bagay ang pigdarang sorpresa kan SCFI sa saindang konstituyentes bagay na daiman ninda malilingawan. Salamat sa Kuya dahil ining mga kaki siyempre na daman ninda talaga so nang ibig sabihin ng Kapaskuhan. So mga nag-aaging bagyo, medyo na problema kami. So kahit pa paano, natawan po sila alin kay stress, na matawan kay konting regalo. Ang nasabing aktibidad taon-taon daang pigkukonduser kan SCFI bilang paghiras ng biyaya asing pagtaoning kaugmahan urong na sa mga kapos sa buhay ng kababayan. Sana po mapatuwa na nakapagbigay po kami ng ligaya tuwa doon sa mga nabigyan po natin, especially doon sa mga kabataan na nabigyan po natin ng mga laruan for this year. And sana po makatulong yung simpleng handog namin doon sa mga pamilya na nabigyan din po natin ng grocery for this year po. Total na 1,700 na kaakian edad 7 sundo 9 anyos asin 400 na pamilya ang naging benepisyaryo kan Tulong Aldaw na gift and grocery giving activity kan SCFI na nagpuon kan nagtalikod na Sabado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mabel Etchigoyen. 8 katawi dito sa karambola ng 5 behikulo sa Legazpi City, as in 60 Christmas characters, tampok sa Grand Magical Christmas Parade sa Legazpi City. Yan ang siniba pang bareta sa pagbubalik ng Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory,
asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Karambola nin 5 bihikulo na ikurit kasudma sa syudad nin Legazpi. 8 persona irido. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. 8 katao ang nai-record na nairido sa karambola nin 5 bihikulo sa Purok 3 Barangay Rawis, Legazpi City, alas 11:30 kasuod mang aga, Disyembre 15. Kabali sa mga lugadan ang 2 pedestrian, 2 motorcycle driver, sarong tricycle driver, 2 driver nin kotse asin sarong pasahero. Sa inisyal na investigasyon, nawara nin kontrol sa manibela ang driver kan sarong imbueltong kotse. Napauli na kuta sa Barangay Arinbay, Legazpi City hasta sa araduhon kaini ang mga nasa inutan kaining bihikulo. Human error naman ang nahihiling nakausakan insidente. Bali po ining nangyaring insidente sa Purok 3 Barangay Rawis, Legazpi City. Bali magkonsiderata pong karambula, multiple collision. Pagugtanan po ini kan halos 5 sasakyan. So, sa 5 sasakyan, 2 4 wheels po dito, may sarong tricycle, and then 2 motorsiklo. Enterong nagsapo nin minor injuries ang mga imbueltong persona na tulos na ipigdarara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa magkakanigong medikal na asistensya. Siguro, number 1 siguro po, bago kita mag-tapos ang bihikulo, dapat, in condition kita, and focus kita sa pag-drive. Now, kung hindi pa kita kabisado tang maray na magpara-drive and baguhan pa kita, siguro mas maray igwa kitang kaibahan ng pag-iray na professional driver para dahil siya para may gagayad ka mangyaray, para dahil magkaigwa ng mga human error na mangyayari. Kasi sa tansya ko, medyo baguhan pa sa pagkabot sa kanila bihikulo. So, maging sana eleksyon na magigitang maingat sa pagdadagdag naman orikan sa sakyan. Sa presente, padagos pang pigbubulong sa ospital ang mga biktima. Dai naman nagsuunad din kaso ang mga biktima kontra sa nang aradong driver. Makalihis na akuon kaini ang mga bayadan asin gastuson sa ospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Kasalang bayan kanako Bicol Party List sa Camarines Sur, naging matrayumpo. 17 padis na kinabang sa haloy ng programa kan partido. Sir Hercules Barbas Sena sa bilog na detalye.
17 pades, hali sa Camarines Sur, an matrayumpong naipakasal naman kanako Bicol Party List. An mga pades na ini, an nagbaralyuhan in Aidu sa St. Joseph the Worker Parish sa Milaor, Camarines Sur, kanakaaging Sabado. Pira sa mga bendetado an pagminuotan, asin pag-ibanan, iyo an mag-agom na sinda Tatay Crescencio Benigno Jr., 54 anyos, asin Nanay Melinda Benigno, 57 anyos, kan Barangay Baliwag Viejo, Banwaan in Minalabak. 34 taon na sindang nag-iibanan. Alagad darakan kapusan sa buhay, dahil nila na utog-tulos ang pangiturugan nindang maikasal. Alagad sa tabang kan partido. Ang dating pangiturugan sa naman, ngunyan, ang dagos nang narealisar. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Dahil natupad na po ang aming mga pangarap. At wala na po kaming ihingin pa. Dahil eto na po. Salamat po sa Bicol Party List. 5 taon naman na magkarelasyon ang 21 anyos na Sindalaika asin Anthony Onan kan Barangay Balagbag, Milaor. Halin naman nindang gustong maikasal. Alagad kwarta sa nadaa ang kulang. Kaya kan maisihan ang pig-uproser na libreng kasal kan partido. Daina da sindan nagdua-dua pang mag-aprobitsar. Sobrang pasasalamat po na kami nakasal. Pasalamat po kami sa Ako Bicol dahil kami po ay nakasal na. Presente sa kasal si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Sigon sa kongresista, apwera sa libreng kasal, libre man maging ang reception kan mga pades. May sarong sako rin bagasman, photoshoot, souvenirs, asin libre, pati na ang cake. Magkakaroon ng wedding reception na kung saan tayo din po naghanda at may konting programa para po sa ating mga bisita, mga bagong kasal at kanila pong mga ninong at ninang. Antes ang kasal, inalalayan naman kan partido ang pagpapakumpil asin pagpapabunyag sa mga benepisyaryo kanakaaging Disyembre 7. Po Ako Bicol, we assisted them in the preparation of all the documents needed or necessary for the marriage ceremony. So yung iba hindi pa kumpil, hindi pa nabinyagan. Of course, kung kailangan ng mga certificate galing sa local civil registrar or sa PSA. So with those, tinulungan natin sila. Benepisyaryo kang kasalang bayan, ang mga paris na nag-ibana na nin 5 taon pataas. Hali ang mga ini sa Banwaan kang Gainsa, Milaor, Minalabak, San Fernando asin Camaligan, Camarines Sur. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Perbasena. Si Sentang Christmas characters ipigbida sa sarong pagtiripon sa Legazpi City kanakaaging Sabado. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Manlain-lain na Christmas characters ang ipigtampok sa Grand Magical Christmas Parade kan SM City Legazpi kaining Sabado. Pira sa mga karakter na ini, syempre, si Santa Claus. Asinan sa iyang 6 elves asin 9 reindeers. Kinagiliwan man kan mall shoppers ang dwarfs ni Snow White, Little Drummer Boys, fairies, bears, prince asin princesses. Nagdugang buhay man sa selebrasyon ang makukulor digding dekorasyon na sinabayan pa rin magagayon na pamaskong musika. Sigun kay Department of Tourism Bicol Regional Director Herbie Aguas, talagang spectacular ang experience na ini. Urog na sa mga kaakian, asin yang at heart. Inumaw man kan direktor ang inisyatibong ini kan mall, huli sa positibong epekto kaini sa turismo kan probinsya. I'm so happy that we have this event because dinala na tayo ng bagyo and medyo nakakalungkot yung nakaraan pero sabi nga we don't have to be on the downside. Talagang positive lagi ang mga Bicolano. So this is a good sign na talagang ito, we're back again. Nakatayo talaga ulit tayo at salamat sa SM at gumagawa kayo ng paraan para mas lalong masaya ang Pasko. Anticipating those tourists to arrive at yung mga balikbayan din natin na nagsisimula na. Almost every day may mararamdaman na natin yung traffic at it's also a good sign na maraming pumupunta ng Bicol. Sigun kay Cindy Lilia, ang mall manager, obheto nindang makapagtaon nindugang nakaugmahan sa publiko lalo ng ngunyan na Yuletide season. Inimandaan sa indang pasasalamat sa mga padagos na nagtitiwala sa indang establishmento. Sana po nag-enjoy kayo. Ito pong show na ito ay para sa all walks of life, ano? Especially sa mga bata na yung imagination nila ay mapapagana ng bawat isa. So I hope you like it. Sa mga daing nakahiling kan Grand Magical Christmas Parade, daing maghaadit nin huli taliwat ining itatampok kan mall sa Disyembre 22. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. Siyam na aldaw na sana. Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat.